Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok. Ah, dhâddhi orkes la pangajina. Acarana mantan èpètè'è dangdut. Cocok, ghi. Kèng mon kapatèyan jhâ' pètè'è dangdut. Èpèntong cèthagghâ, jhâ'. Coba lah, bâdâ kapatèyan, papètè' dinna'. Biwir bârâm-bârâm jawèr hayam. Panon coklat kopi susu. Mon ta' ètampèlèng sè mètè', yâ. ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hamid Al-Bustami sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Ajunan sè molja Kiai Haji As'ad Abdul Aziz. Ajunan Kiai Haji Ihya Ulumuddin Abdul Jalil. Ajunan Kiai Haji Mahalli Abdul Aziz, Kiai Haji Qadhi Mahfud, Kiai Ahmad Sururi As'ad, Kiai Idris Qadhi, Kiai Barizi Alwi Maksum, Kiai Masyhuri Usman, ajunan Kiai Sohibul Kahfi, Kiai Solihin, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ guru-guru ngajhi sè ampon hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng. Tapè dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Desa Dungun, hadir di tengah-tengah kita Bapak Kosim beserta seluruh jajaran aparatur desa sè laèn. Sahibul manzil wa sahibud da'wa, Kiai Muhammad Ja'far dan Ibu Nyai Khairiyah Hasan, beserta jajaran majelis keluarga, pemangku musholla atau lembaga pendidikan ilmu Al-Quran Raudhatul Karamah, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, wali santriwan, wali santriwati, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dalam rangka adzikkir areng-sareng. Samoghâ'â aghi-pangghi along-polong dâlem kabâdâ'ân saè kadhi malem mangkèn bânnè coma è Dungun bisaos, tapè sampè' akhèrat mandhâr pagghun apolong è sowarghâna Allah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabbhi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â dhâddhiyâ orèng sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabbhi. Bân insyaallah, karna Kanjeng Nabbhi nèka toman adhâbu, "Man shalla alayya shalatan wahidah, shallallahu alaihi biha asyra." Orèng sè maca shalawat sakalèyan dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi, ka'dinto bi' Allah bhâkal èparèngè 10 rahmat. Asy-Syeikh Hasan Masad pernah menyatakan, Allah nèka dâ' ka orèng Dungun ta' osa aberri' 10 rahmat. Aberri' sèttong rahmat saos, insyaallah, ka'dinto cokop adhâddhiyâghi salamet dhunnya akhèrat. Mangkana ca'èpon ghellâ' dhâbuna Kè Bustomi, mon andi' otang maca shalawat nariyah, Pa' Èbu, 440. Insyaallah otangnga marè, sè penting bâjâr, ghi. Yâ, enjâ' to ko' nyangghu maca sholawat, pas ta' andi' otang bi' sampèyan. Artèna, sholawat nèka sebagai bentuk ikhtiar batin, zahir kodhu ngala' derrep, kodhu ajhuwâlân, kodhu alako. Dhâddhi bânnè, pas sholawat ghâgghâr pèssè, bânnè. Kèng insyaallah kalabân sholawat èpaghâmpang. Èngghi napa èngghi? Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, malem mangkèn ka'dinto haflatul imtihan awil ikhtibar. Musalla Raudhatul Karomah, yang di dalamnya diajarkan Al-Qur'an. Ngèrèng pong-tempona along-polong, pong-tempona aghi-pangghi areng-sareng, insyaallah tempat mangkèn nèka bânnya' sè èangka' wali salama ghi' ta' apèsa. Amin. Karna bâdâ dhâbu, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika apolong, salama ta' apèsa nèka mon bitongan dâpa' ka 40, maka dâri 40 orèng nèka sabellum apèsa bâdâ sè èangka' wali sementara. Dhâddhi malem mangkèn bânnya' sè èangka' wali sareng Allah. Insyaallah du'a kaulâ ajunan mandhi. Pong-tempona bânnya' sè mandhi torè adu'a, na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga Raudhatul Karomah, mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto-na' poto sè ahli Al-Qur'an. Mandhâr èpapolonga bân Qur'an sampè' ka akhèrat. Karna Qur'an ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi bisa aparèng syafa'at. Amin. Allahumma. Bâdâ dhâbu saka'dinto. Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammadan ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada, ummatihi musarmada. Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhran abada. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu lan yafsuda. Toman mèreng nèka. Enten lagi buru jiyâ. Ta' bisa èbâca, tanya'aghi toman mèreng ta' mèreng, ghi' buru dâ' emma sampèyan. Maksodda sabellumma ta' toman mangghi, ngghi. Wah. Nèka padâ nabi orèng èberri' dhâ'ârân marè ngakan, tanya'aghi, "Marè adhâ'âr?" "Bhunten." Pon, saya ulang dan akan saya artikan. Kaulâ madâpa'a nèka karna nèka mosolla ngajhâri Al-Qur'an, saya akan bahas masalah ka'dinto. Entah pembahasannya nanti berapa jam, yang jelas mangkèn pokol 10 lèbât 10, dhâggi' napa dâpa' sajjhâm, napa 2 jam, napa 3 jam, insyaallah ngèddhâ kabbhi sè è bâbâ, ngghi. Marè nèka kaulâ pahabâliyâ polè ka Madhurâ. Jhâ' dhângan kalèro, mon kaulâ èsabâ' sè nomer 2 kalèro. Anapa? Mon kaulâ èsabâ' sè nomer 2, paddhângnga kaulâ pas bâ' jhubâ'. Cakopa' penthong pantisso rè bi' ko'. Aslina bânnè kaulâ jhubâ', kèng Ki Bustomi ghântengan bi' kaulâ. Lha, pa'-napa nèka kan pacang pembanding, ta' ngghi, Bu? Kaulâ bânnè kèng kènè', ghi' buru sè adâ'ân renjhâng. Pas ghi' manjheng. Kaulâ sè la pandâ' toju', nyellem. Dhâddhi aslina, mon bâdâ pembanding sè ghântengan sè adâ'ân, sè budiyân pas katella' jhubâ'. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ ka sampèyan. Sampèyan mon terro raddhinna ta' osa skincare. La nyarè kanca sè jhubâ'ân. Bâjâna pacang pembanding ka sampèyan nèka. Sampèyan makè la ta' potè, Dinah makè lo' potè, kèng mon kancana semmo konèng, sampèyan potè. Sampèyan konèng, nyarè kanca sè coklat. Sampèyan coklat, nyarè kanca sè celleng. Mon sampèyan celleng, nyarè sè potton. Lèya polong padâ ghârreng aduwâ', ngghi. Pon. Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammada. Qur'anuna, Al-Qur'an kita, Qur'an yang kita baca, min mu'jizatil Mustafa, dari keutamaan, dari mukjizatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèka mukjizatta bânnya', Bu'. Nabi Muhammad nèka mukjizatta ebbhâ', Ka'. Mukjizat nèka dâri i'jaz. I'jaz nèka ngapessaghi orèng laèn ta' bisa, Nabi Muhammad bisa. Banyak mukjizatnya Nabi Muhammad, salah satunya Nabi Muhammad bisa membelah bulan. Ketika Raja Habasyah minta bukti, "Kamu Rasul?" "Yes." Ana'na sapa rè, Ka'? Ta' bettah mendhong bân aku, wa bikon. Sè pentèng ngartè, makè iyâ ta' la iyâ kaulâ, jhâ'. Ella sè akomentar, palèng ngellèk-ngellèk, ngèsèr-ngèsèr la. Kata Raja Habasyah, "Kalau kamu Rasul, Rasul itu punya mukjizat." "Ya, saya punya mukjizat." "Tampakkan." Bulân nèka èkobâi. Bulân nèka masemma', hadirin. Para' dâpa' semma' ka bhumè, bulân nèka pas èghâris bi' Kanjeng Nabi. Pas asèbâ duwâ', sèttongnga ka tèmor, sèttongnga ka bârâ'. Marèna bulân nèka pas acampo polè, pas abâli ka kennengnganna sè asal. Ini salah satu mukjizat Rasul bisa membelah bulan. Polè, "Alladzi yanba'ul ma' min baini bananihi." Orang yang bisa mengeluarkan air dari jari jemarinya. Dan ini adalah afdalul ma', air yang paling utama dan paling mulia adalah air alladzi yanba'u min baini bananihi sallallahu alaihi wasallam. Aèng sè kalowar dâri ghârighi'na ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Apalagi mukjizatnya Baginda Rasul. Kanjeng Nabi nèka bi' Allah, hadirin, biyasa. Kèng mon apolong bân sèra'a saos, Kanjeng Nabi nèka lo' toman kala. Èngghi. Kanjeng Nabi nèka orèngnga tello' cè' rènjhângnga. Kèng apolong bân sèra'a saos, ca'èpon sahabat, kaffun Nabi a'la kaffus sahabah, a'la kaffis sahabah. Bâuna Kanjeng Nabi nèka apolong bân sèra'a saos pastè lebbi tèngghi dâri bâuna sahabat. Kanjeng Nabi nèka mon apolong bân orèng jhubâ', Kanjeng Nabi nèka coma ghântengan dhiddhi'. Dhâddhi sè jhubâ' nèka lo' todus mon apolong bi' Kanjeng Nabi, ngghi. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântheng, ghântengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ente' ghâllu. Ma' ta' ghâdhântèn sakalè dhiyâ. Apolong bân orèng ghânthengnga luar biasa, ghântengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Pokok percis Kholil Yasin rèya. Bah. Ta' parcajâ sampèyan, ghulâ nèka, Bu', apolong bân orèng pandâ', pandâ'ân ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, cellengan ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', mon bâdâ sè nyambit, èpènthong bi' ko'. Pas marè pangajiânna la. Oh, ghulâ dâteng mèla atolè, "Kemma kèyaèna, kemma?" "Ènè' kènè', ko'." Ella, jhâ' ngoca' dâ' iyâ, pa-apa jiyâ mon bhungkana kènè', buwâna tèngghu bi' sampèyan. Lè samangka, kondur, labu, tèmon. Ajâ bhungkana kènè' kabbhi. Kèng buwâna èkampa'è ta' èabi'. Ella, bâdâ penasaran. Lebur mènta akopa' è ngandhu'an dârâ dinna' rè ngajhi. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Mukjizat Nabi itu banyak. Mukjizatta Kanjeng Nabi nèka ebbhâ', tapè mukjizatta Kanjeng Nabi sè palèng rajâ ka'dinto, ma' palèng rajâ Qur'an. Jhâ' Kanjeng Nabi bisa nyèbâ'. Ngajhi mon tempona anganga jhâ' bhuto, Ka'. Ah, dâ' iyâ èbhârengngaghi ceplas, dâ' iyâ colo' nganganga sampè' kiamat, la èbârât. Najiyâ. Mon bâghellâ' tempona ghâyar ta' èfoto. Arè foto polè, parapa' polè, parapa'. Bâli polè, bâli polè. Ampon tempona nganga. Adâ' iyâ, jâ. Du'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân kamerana, jâ. Oh, tempona neng-enneng pa'-marapa' ta' èfoto, pan. Adâ' iyâ èbhârengngaghi. Ajâ sampè' kiamat korang 3 arè pagghun lèbâr ollèna, jâ. Èpatao ka orèng kabâlâ colo' Holil lèbâr èko. Es. Sapa ghellâ'? Sènga' akemmè kakè, Bu. Pon. Tèghâl makè sambi aghâjâ', ta' ènggi, Bu? Sapora, ghilâ sanèka carana jâ' rèngan rèpot mangkèn pidato nèka ta' aghâjâ'. Mangantok jâ' onjhâng kèya dâ' iyâ. Èghâjâ'i dâ' iyâ akomentar kèya. Bo mè' ta' ngonjhâng sokkor bhâi. Pon, tèghâl khudz ma shafa wa da' ma kadar, jâ' ghâjâ'eng buwâng, ghi. Sè èpadâpa' ghulâ nèka kènga'è, ghi. Dhâddhi, mukjizatta Kanjeng Nabi nèka bânnya'. Tapè mukjizat sè palèng rajâ, pertanyaannya, kenapa Al-Qur'an yang dinobatkan sebagai mukjizat paling besar? Pakadhâna ghâllu, mè' cè' malar. Ajâ rèpot ko' neng dâ' iyâ lesso, neng dâ' iyâ ngèdhâ. Kenapa kok Al-Qur'an mukjizat yang paling besar? Sanèka. Mukjizat sè laèn, ketika Kanjeng Nabi wafat, mukjizatta èlang. Nabi Muhammad bisa nyèbâ' bulân. Tapè nèka Kanjeng Nabi kodhu odi', Kanjeng Nabi sèdhâ, bulân ta' bisa asèbâ' polè. Kanjeng Nabi bisa makalowar aèng dâri astana. Min baini bananihi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi bisa makalowar aèng dâri astana. Kèng Kanjeng Nabi wafat, nèka aèng ta' kèra bisa kalowar polè. Kanjeng Nabi ca'èpon ghellâ' ghântengnga, makala orèng. Tapè Kanjeng Nabi mangkèn wafat, èbhândhingngaghina bân sèra? Secara jasad Kanjeng Nabi ampon dimakamkan. Mukjizat-mukjizat sè laèn ka'dinto tertutup, hilang bersamaan dengan wafatnya jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè Al-Qur'an, meskipun Nabi Muhammad wafat ampon 1450 taon, Al-Qur'an nadâpa' dâ' kaulâ ajunan, sampè' samangkèn Qur'an ka'dinto pagghun bisa èajhi, pagghun bisa èbâca, padahal Nabi Muhammad ampon tadâ'. Mukjizat tadâpa' dâ' kadhungon bisa èbâca bi' kaulâ ajunan. Mangkana Al-Qur'an nèka satu-satunya mukjizat yang bisa dirasakan oleh semua umat manusia, tidak sama dengan mukjizat-mukjizat sè laèn, sè coma sahabat sè onèng, sementara Qur'an kaulâ bân ajunan makè ta' onèng dâ' Kanjeng Nabi, tapè dâ' Qur'anna Kanjeng Nabi bisa maca. Amin, kobuk. Cengngeng. Teppa' kerrèng apa dungon dia. Cengngeng-cengngeng dâ' iyâ ta' cè' peddhâng ajâ lo' toman nemmo orèng ghântheng kakè. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa mon nyajâm ngerrem saghellâ'? Pon, èbâlina polè ma'lè maso' nèka ghi. Mon èli-bâli, insyaallah maso' kèya dâggi'. Apa mè' aghellâ'? La maksodda mon sakalèyan tor kadhâng ampo ta' patè mantep. Sanèka lho. Ampo ta' patè paham mon èli-bâli, insyaallah. No' jhâbâr no' ghi. Pon, mukjizatta Kanjeng Nabi. Dâ' emma' kakènya. Nang-tennang rèya. Dari mukjizat Rasul, manakah mukjizat terbesar? Jawabannya Al-Qur'an. Pertanyaan berikutnya, kenapa Al-Qur'an? Karena Al-Qur'an ka'dinto ta' wafat asareng wafatta Ghustè Kanjeng Nabi, Mukjizat sè laèn èlang kalabân wafatta Ghustè Kanjeng Na-, Mukjizat itu ca'èpon ghellâ' i'jaz, maapes ka rèng laèn. Orèng laèn ta' bisa ngalako. Nyebâ' bulân, adâ' rèng bisa ngalako. Terros, makalowar aèng dâri ghârighi', adâ' rèng bisa ngalako. Dhâddhi, mukjizat nèka luar biasa. Pertanyaan berikutnya, kalau Quran itu mukjizat, apa kehebatan Al-Quran? Koca'na mukjizat nèka kehebatan. I'jaz, ngapessaghi ka sè laèn, sè laèn ta' bisa nindhâ. Kalau Al-Quran itu mukjizat, kehebatan Quran itu apa? Nèka, dârengngaghi. Sè partama, sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bisa aghâbây kalimat sè padâ bân, bi' Allah ètangtang, "In kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah u'iddat lil." Nah, kor la apal makè kafirin, tolo' apa la. Wè tèmbhâng ta' apal sakalè. Karo ngala' co'-konco' ngetthok. Konco' jiyâ sè anu, Bu. Bânnè, mara arè ro molè kaadâ' bâri' kelompok dinna' rè. Arè bahaya jârèya ngajhi. Oh, teppa' karè nyabâr, yâ. Ngerres pèkkèranna jiyâ. Arè angkandhâ Qur'an. Apa kehebatan Quran, Kiai? Kalau Quran itu mukjizat, mukjizat itu hal yang luar biasa. I'jaz, melemahkan kepada yang lain. Yang lain tidak bisa melakukan. Kalau Quran itu mukjizat, apa kehebatannya? Kènga'è, sè partama, sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bisa aghâbây kalimat padâ bân Al-Qur'an. Ngghi? Allah nantang, "Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih." Kalau kamu ragu, Qur'an rè dâri Allah apa enjâ'? Coba sampèyan buat bi suratin min mithlih, satu surat yang sama dengan Quran. Quran ada surah terpendek namanya Inna A'tainakal. Coba aghâbâyla surat sè pandâ' padâ bi' Inna A'taina sampèyan buat. Tadâ' bisa. Pola adâ' sè ngoddhi. Ada Musailamah Al-Kadzdzab dulu pernah mencoba membuat Al-Quran, tapi hasilnya gagal. "Ya Difda'u bintu Difda'ain, wahai kata anak dari dua kata," èko. Sapa sè ngoca' kata ana'na tèkos? Musailamah Al-Kadzdzab toman aghâbây ayat ingin nandingi Al-Quran, gagal. Ta' bisa, hadirin. Coba la bâdâ sampèyan mè' pola bisa aghâbây kalimat papadâ bi' Quran. Ta' bisa. Allah lastarè nantang, 1400 taon adâ' sè bisa ngalako. Hebat ta' hebat Al-Quran? Yang kedua, Al-Quran itu tidak pernah jemu didengar, ta' toman tobuk, ta' toman bu. Kalamun qadimun la yumallu. Tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa bihi astafi lida'i wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa hairati. Kalamun, ucapan, qadimun, sè kona, la yumallu, ta' toman busen, sama'uhu, èpèrengngaghi, coma Qur'an tong-sèttongnga sè èpèrengngaghi dâri lambâ' sampè' mangkèn ta' toman tobuk. Sè laèn tobuk. Mon èli-bâli sè laèn tobuk, ta' parcajâ. Coba sampèyan maca berita, telah terjadi kecelakaan di tol 5, mayit melarikan diri. Baca lèma kalè. Mari coba, adhu kakè rè, Bu. Kèdingngaghi ghâllu. Yâ, jhâ' rèngan mayiddhâ tako' matè, Bu, dhuriyâ. Sè kecelakaan rèya ambulan, ngèbâ mayit è dâlem lèma'. Cedhâr mayiddhâ buru kabbhi tako' matè. Pola torot ka dinna, ka. Wes, wes, conto laèn bhâi, conto laèn bhâi, pon. Aqua air mineral yang terjamin mutunya dari zaman dulu. Nèka bâcaan mon èbâca è li-bâli sengka. Air Aqua terjamin mutunya dari zaman dulu. Air Aqua terjamin mutunya dari zaman dulu. Air Aqua terjamin mutunya. Mon è li-bâli Qur'an. Bhunten. Satu-satunya kalimat yang diulang sajân saè nèka coma Qur'an. Toman maos Yasin Fadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Loh, Yasin Fadilah kan è li-bâli sanèka kan? Salamun qaulam mir rabbir rahim. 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 Makè è li-bâli tobuk napa bhunten? È li-bâli sajân lebur napa ta' sajân lebur? Sè laèn è li-bâli ta' lebur, tobuk Qur'an la yumallu sama'uhu, didengarkan kapan pun Qur'an nèka ta' toman tobuk. Nèka i'jaz, ini mukjizat dan tidak dimiliki oleh kalimat-kalimat yang lain kecuali Qur'an sè andi' nga' nèka, Bu. Paham sampèyan, ghi? Makè ta' paham la ongghu lè kasmarè pangajiân, Bu. Lè satengnga jam la. Hah? Iyâ, sapa sè ambuwâ? Cè' kè ngabâlâ lè satengnga jam, ayo. Kaulâ makè compo' mon ta' tèghâ soro toron, ta' toron, Bu, kèngkè. Pangajiân. Lah, kaulâ ngoca' pangajiân. Pon, Qur'an tadâ' orèng sè bisa aghâbây padâ bân Sè nomer duwâ', Qur'an èkèdingngaghi ta' toman Qur'an, sè nomer tello', pèrengngaghi. Qur'an itu didengarkan dengan kondisi apapun ka'dinto cocok, hadirin. Atè kabâdâ'ân dâ' remma saos, cocok. Bâdâ orèng bhunga, amantanan, sè èpettè' sound system-ma Qur'an. Atè bhunga, atè senneng, sè èpettè' Qur'an. Lebur napa ta' lebur? Lebur napa ta' lebur? Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Hadza ma tu'aduna likulli awwabin hafidz. Atè senneng mèrengngaghi Qur'an, cocok. Kapatèyan sossa atè, seddhi atè, sè èparèngaghi Qur'an, cocok napa ta' cocok? Cocok. Qur'an itu cocok dengan semua kondisi. Kapatèyan, essona èpettè' Qur'an, bâdâ salon, kalowargana matè, sè èpettè' Qur'an, pagghun cocok, hadirin. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad. Wa tsamudal ladzina jabus sakhra bil wadi wa fir'auna dzil autad alladzina taghaw fil bilad. Fa aktsaru fihal fasad. Fasabba 'alaihim rabbuka sauta 'adzabin. Inna rabbaka labil mirsad. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara 'alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la tukrimunal yatim wa la tahadduna 'ala ta'amil miskin. Kèng mon terrossaghi nyangghu adarusan bi' tatangghâ, dâ. La Qur'an èbâca atè senneng, cocok. Acara mantan, salon mettè' Qur'an, lebur. Bâdâ rèng matè, atè sossa, mettè'aghi Qur'an, atè mon dangdut la bisa sanèka, Bu. Atè bhunga, pettè' dangdut, cocok la. Taki taki tu, kita kitu. Kereta berangkat. Taki taki tu, kita kitu. Hatiku gembira, pernah sekali aku pergi Dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok. Ah, dhâddhi orkes la pangajina. Acarana mantan èpètè'è dangdut. Cocok, ghi? Kèng mon kapatèyan jhâ' pètè'è dangdut. Èpèntong cèthagghâ, jhâ'. Coba lah, bâdâ kapatèyan, bâ, pètè' dinna'. Biwir bârâm-bârâm jawèr hayam. Panon coklat kopi susu. Mon ta' ètampèlèng sè mètè', yâ. Paham, paham, ghi paham. Èka ghulâ sampèyan ma'lè paham. Dhâddhi, karna orèng ta' ngartè Qur'an mu'jizat, apa mu'jizatta Qur'an? Koca'na hebat. Apa kahebatanna Qur'an? Bânnya' la yumallu sama'uhu. Èkèdingngaghi ta' toman, Bu. Dalilul li qalbi inda jahli wa hairati. Dhâddhi petunjuk ketika atè ta' onèng, dhâddhi petunjuk ketika atè bingung. Mon bingung, maca Al-Qur. Kala insan nyenyak tidur, bangunlah sholat malam. Lakukan dengan teratur serta membaca Al-Qur'an. Sanèka, Bu. Mon bingung nè, "Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Saya adukan semua resah, gundah, kecewa, dan sakit hati hanya kepada Allah. Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dengan saya, ya Allah. Dâ' iyâ. Kalau saya sudah Kau jodohkan dengan orang lain, gagalkan, jodohkan saya dengan dia, ya Allah. Kalau dia yang sudah Kau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya, ya Allah. Dan jodohkan dengan saya, can malaèkat jhâ' èpapèyara colo'an ngaraè ko'. Terros, ghi? Lèbât ghândhi' ma' ghellâ' longko. Loppaè teppa'na mal-amal. Pon. Kalamun qadimul la. Kalamun qadim la yumallu sama'uhu. Kalamun dhâbuwân, qadimun, sè sanget kona. Mangkana ca'èpon Gus Dur, Al-Qur'an qadim. Wahyu minulya tanpa tinulis bisa di iku wejangan. Iyâ lah, iyâ lah. Ta' dus-todus, ta' paddhâng, ta' apa lagi. Iku wejangan guru waskita lan tanceppake ing jero. Adhu-adhuna nyarèng. Embu ghellâ' èlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyatin. Salah satu mukjizatnya Al-Qur'an, la yumallu sama'uhu. Èpèrengngaghi ta' sen-busen, ta' buk-tobuk, èngghi napa èngghi? Pakai lagu apapun kalau Qur'an, pasti seneng. Yang ada di Mekah, lagunya Imam Sudais. Inna lil muttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naba, wa kawa'iba atraban, wa ka'san dihaqa. Mekah. Madinah, laèn. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Madinah. Dungun, lebur polè. Bismillahirrahmanirrahim. Arè lagu Cèna rè, Ka'. Qul huwallahu ahad. Allahus Somad. Tatangghâna lèbât nyambit. Hayya. Apa la Qur'an ma' èbâca lagu dâ' iyâ? La mon ta' patè lancar, ta' osa ka mik ghâllu. Èngghi. Walladzina amanu wa kadzabu bi abi, cong èko. Alladzina lamon ta' lancar, ta' osa ka mik ghâl. Ajhi' bâbâ cara lancarra bâgi mik, sè neggu' mik sè lancar. Kan sakejjhâ' ghi' tarusan ghi' pasa'an ghi. Jadi yang pegang mik usahakan yang lancar. Sè lo' patè lancar torè sabâ' ghâllu, latihan ghâllu, bânnya' ngajhi ghâllu. Ngghi? Malè ta' der-nyalader man-dhâmman. Yâ enjâ' masalah lagu, lagu apa bhâi padâ, ta' osa lagu padâ. Sè penting jhâ' ngala' lagu Cèna. Paham? Kasokan ghâncang-ghâncang. "Au kalladzi marra 'ala qaryatin wa hiya khawiyatun 'ala 'urusyiha, qala anna yuhyi hadzihillahu ba'da mautiha, fa amatahullahu mi'ata 'amin, mi'ata 'amin tsumma ba'atsah, qala kam labista, qala labistu yauman au ba'da yaum." Kan nyaman, dâ' jâdina makè ta' alagu, sè penting makhrajja teppa'. Mon del-del, walladzina, walla. Bâcaan malaèkat jhâ' empong ka acolo'en ngara èko. Tapè, orèng ngajhi nèka yâ tata'ta'u wa yatala'la'u. Ajhâr ngajhi ka'dinto nèka pagghun ollè rahmat sè penting ajhâr. Dhâddhi ajhâr Qur'an nèka masalah ghi' ta' tao pagghun la èghânjhâr sè penting kèng coman, mon ghi' ta' patè lancar, usahakan jangan pakai mic. Sè partama, orèng sè ngèdingngaghi bânnya'. Sè nomer duwâ', nèser sè adhânte'. Ètèghâ ngantok dâ' iyâ. Walladina, walladina, walladina kaparu, arè mon sampè' sè makra' haram 5 jam ta' marè. Sè wella'-wella' tok jâ. Lah kan neng ghi' tarusan kan ten-ghânten, Ka'? Ngghi. Mon la nga' nèka ta' osa sala'aghi, la. Ta' osa sala'aghi. Arapa? Èsala'aghina dâ' remma mon lopot kabbhi dâ' iyâ. Èsala'aghi jâ sala tong-sèttong ro sala'aghi. Mon kabbhi kalèro. Walladina kaparu, kaparu, wa kaddabu. Nèka sè pertama. Jadi, ini sebentar lagi kita masuk bulan Roma. Jadi, yang darusan usahakan yang rodok-rodok lancar. Sè pertama. Sè nomer dua, darusan Ramadan nèka jhâ' lem-malem. Ngghi? Jangan terlalu lama. Terlalu lama, jangan. Terlalu pandek, jangan. Yang sedang-sedang saja. Dâ' remma maksodda? Sanèka maksodda. Qur'an nèka è Ramadan, hadirin. Ghulâ toman kaonjhângan è Madhurâ bulân pasa nèka pokol 1 pagghun darusan. Ramadan nèka kan kol 3 jâgâ'â polè, ta' ènggi? Dhâddhi sampèyan mon ngajhi terlalu malem, tako' aganggu ka orèng sè tèdungnga. Makè la ngajhi Al-Qur'an mon taswisun naim aganggu ka orèng tèdung, nèka hokomma haram. Bânnè ca'èpon Kholil Yasin nèka sè adhâbu kètab Bughyatul Mustarsyidin, "Wa idza kasurat ta'adza," kalau mengganggunya banyak, maka hukumnya haram. Mon gangguna sakonè', makro. Bânnè ngajhina sè haram, agangguna jâ la. Ta' ollè ganggu ka orèng tèdungnga nèka cem-macem. Bâdâ orèng dungon rèya tèdung, mon ngèdhing monyè sek-kressekan sakonè', pas ta' lem ngèdhâ. Bâdâ napa tadâ'? Yâ bâdâ rèng dungon rè tèdung è bâbâna jidhu rè tabbhu' ta' ngèdhing, bâdâ. Bâdâ. Èsèram bi' sè binè' pagghun ta' ngèdhing. Bâdâ apa tadâ'? Yâ bâdâ bi' sè binè' koro èghutè' sarongnga jâgâ, bâdâ tadâ'? Bâdâ, tao apana sè jâgâ. Wah, èko. Arè, kalompok ngapa rè, Ka', mè' pas cè' dâjâna rèya? Ada, jadi orang tidur itu macam Tako' teppa' ka sè ta' lem ngèdhâ. Dhâddhi mon ngajhi nèka jhâ' lem-malem, bâri' bâtes. Palèng malem la kol 12 jhâ' la palèng malem la. Jadi kalau jam 12 masih ngaji, èntarè bi' po-seppo, "Malem, kana', tako' ganggu ka rèng tèdung, ambu, kol 12." Dâ' iyâ. Arapa, tè? Kol 12 jhâ' bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. La kol 12. La, ta' parcajâ sampèyan. Tèngghu sampèyan, kol 12 nèka pastè jhârum lanjhâng persis nompa' è attassa jhârum. Kaulâ kandhâ jhâm, bu, pajhâ pampenthongnga bân tisu rèng dinna' rèya. Ajhâm la tèngghu mon kol 12, jhâ'. Bola torot ka dinna'. La kan èngghi. Dhâddhi mon la pokol 12, mik attas patè'è, mik bâbâ. Wahahaha, iko. La kan dâ' mik nèka ghulâ, nèka nyamana mik bâbâ, è attas jâ nyamana corong mik. Aduh, apa? Wah, budhu dungon rèya. Loh, korang 5 mennit èpatoto ka pas molèya ko'. Lah, pidato rè kan sajjhâm, Ka'. Lah, è dungon mon pidato bârâmpa jhâm biyasana? Bârâmpa? 4. 4 jhâm pidato ta' bu-ambu. Oh, iyâ, mon 4 jhâm ngonjhâng diesel bhâi, jhâ'. Jhâ' ngonjhâng kèyaè. Mon diesel makè 5 jhâm, dud, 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 apa ta' kèra ambu. 4 jhâm èsoro. Iyâ, sè bâbâ è attas nyangghu ta' lèca', iyâ. Bâbânnè maksodda sè. Bu, teppa' ghâring ngapa dinna' rè. Pon, wis. Nèka intermezzo, nèka sponsor ghi. Saya ulangi lagi. Kenapa anak kita harus tetap ngaji Al-Qur'an? Saya ulangi, Al-Qur'an adalah mukjizat terbesar. Kenapa kok terbesar? Mukjizat Nabi banyak. Kenapa Quran mukjizat yang paling besar? Karena mukjizat sè laèn èlang kalabân wafatta Kanjeng Nabi, sementara Quran ta' èlang meskipun Kanjeng Nabi wafat, pagghun dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Bahkan sè lebbi hebat polè, Al-Qur'an ka'dinto al-muta'abbad bitilawatihi. Ta' osa ngartè sampèyan, ta' osa paham, ghân ngajhi tok nèka la ghânjhârân, ghi. Ghân ngajhi lho, ghânjhârân. Èbâca ka orèng matè, sè matè èpasalamet. Ta' osa orèng matè, sampèyan ghi' odi', pas ana' katèla' ngajhi bâdâ è masjid, senneng napa ta' senneng? Sampèyan ghi' lo' matè, kèng ana' èkèdhing ngajhi è mosolla. Sampèyan lem-malem dâteng dâri pasar bâlânjhâ, ana' pas sandhâng sajâdâ, pas berangkat ka mosolla. Dâpa' ka mosolla, pas odi' mik, pas ngèdhing monyèna ngajhi. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afala tadzakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sampèyan bâdâ è compo', kèng ana' berangkat ka mosolla, mik odi' pas amonyè ngajhi ngaghi' buru. Senneng napa ta' senneng? Bapa'na sambi ko'-roko'an ngoca', "Dinah, Cong, makè otang ghi' ta' èbâjâr, kor kakè pèlak ngajhi èko." Èngghi napa èngghi? Embu'ung ta' bettah karo ngèdhing sowarana, terro ngatèla'a ana' sè ngajhi, burka' entar ka mosolla, dâpa' ka mosolla mokka' labâng, adâ' orèng, ghu ta' HP tompangngaghi ka mik. Lah, ternyata HP-na sè ngajhi bu ghellâ'. Ana' temmo maèn tek-katek bun bârâ', ro katek, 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 dâ' iyâ. Napa-napa polè ca'èpon ghellâ' pas èbâca'aghi ka orèng sèdhâ, ènggi. Èbâca'aghi ka rèng towa sè ampon sèdhâ. Nazalat alaihi rahmah, kata Imam Ibnu Katsir. Kalau ada orang mau mati, bacakan Yasin, nazalat alaihi rahmah. Kalau ada orang mau mati, bacakan surah Ar-Ra'du, liyushila alaihi khurujur ruh. Bacakan Ar-Ra'du, yang mati itu akan digampangkan oleh Allah. Mati itu sakit, tidak ada yang tidak sakit. Kèng makè sakè', mon èmaca'aghi Ar-Ra'du, bhâkal ghâmpang kalowarra nyabâ. Ngghi? Mon masalah sakè', adâ' rèng matè sè lo' sakè' nèka sakè' kabbhi. Padâ bi' orèng rembi', adâ' rèng rembi' sè ta' sakè', kèng sè bâdâ, bâdâ rembi' ghâmpang, bâdâ kadhung malarat. Tarik napas, keluarkan. Tarik, keluarkan. Terus na' ajân, ha, terus, terus, terus. Oe, oe, oe. Lha kan sanèka, ngghi? Waduh. Istri saya masuk rumah sakit itu, masuk bidan itu jam 1 malam. Sobbhu, pagghun ghi' ta' marè. Saya tanya, "Lo ghi' lama ya, masih suwe?" "Ah, suwe." Lah, para' tokang ca' dungon kok dia. Nah, niku lego mola tokang ca' dinna' abinè marèn dinna'. Mola bâdâ janda gur nganggur. Iyâ, mor-omor 20 rowa, Bi'. Mon omor 50 sapora. Ganggu abâdâna bhâi roma. Lo, ghi' lama, ghi' abit, Bu. Kènta, ghi' bukka' tello'. Lha, mon rembi', bukka' 10. Dhâddhi èdântè' tello', empa', lèma'. Èngghi, Tat. Bu, temmo sanèka bukka' dhibi' bhâi ghellâ' è roma. Lahir itu pasti sakit. Sama dengan orang mau mati. Makanya orang mau mati bacakan Ar-Ra'du agar tidak begitu lama merasakan sakit. Makè orèng rembi', padâ. Mon terro ghâmpangnga rembi', mon è bâdâ carana, nèka bâdâ carana, Ka' ghi? Mon terro ghâmpangnga rembi', saya kasih tahu caranya. Sampèyan, kalau istrinya sudah hamil 9 bulan, ambil air. Ghi, sampèyan sholat tahajjud, sampèyan sholat malam, air bâdâ gelas ta' napa, sampèyan sholat tahajjud, marè bhâjâng tahajjud, bhâjâng hajat, terus baca Fatihah, khosossaghi dâ' Kanjeng Nabi, pas khosossaghi ma' lè rajina ghâmpang rembi'ing. Sampèyan aèngnga sadhiyâ pas maca surah Yasin. Di Yasin itu mubin ada tujuh kali. Dhâddhi, Fatihah èkhosossaghi dâ' Kanjeng Nabi, Fatihah sè nomer 2 èkhosossaghi dâ' ka binè ghulâ, ya Allah, kalabân barokana Al-Qur'an lahirra mandhâr ghâmpangnga Al-Fatihah, pas maca Fatihah, pas baca Yasinah. Dâpa' ka bacaan mubin, sarèpo aèngnga. Dâpa' ka bacaan mubin polè, sarèpo. È Yasin nèka mubinna bâdâ pètto'. Mon korang berarti kèng Qur'anna sebbit èlang, ya. Dhâddhi, dâpa' ka mubin, sarèpo, dâpa' ka mubin, sarèpo. Bâgi ka rajina sampèyan, soro ènom, insyaallah rajina sampèyan lahir kalabân ghâmpang. Amin, Allahumma amin. Mangkana mon enga' ka rèng binè' rembi' nèka, Ka', ghulâ compo' nè'-binè' makè ghighir, ghulâ sè ghighirrâ kèya nèka ta' dhâddhi, Bu. Èngghi. Ponèka kèng ta' cerremot, ètahan jâ, Ka'. Jâ' enga' ka nè'-binè' ngandung 9 bulân, jâ' malarat ongghu, ta' èngghi, Bu? Berrâ' napa ta' berrâ'? Nyèksa napa ta' nyèksa? Rembi' malarat napa ta' malarat? Sakè' napa ta' sakè'? Jerreh apa enjâ'? Jerreh apa enjâ'? Enjâ'! Èka langsung dâ' iyâ. Usaha apa mon nyèma' lambir, ya? La kan èngghi, la kan èngghi, èngghi. Mangkana mon enga' ka rèng binè' rembi' nèka, lakè' mon rembi' noro' la sampèyan ma' lè onèng. Èngghi ma' lè tao. Ghulâ binè ghulâ rembi', ghulâ maso' ka dâlem. Ka dâlem kamar maksodda. Nyaghâ maso' dâlem dâmma. Dhâddhi, enga' ka nè'-binè' sè ajjhun, sè aserro, sè sakè' nèka, ghulâ mon ghighirrâ mangkèn ro ta' dhâddhi, Bu. Èngghi, makè nè'-binè' ngoca', ya kan la biyasa rèng binè'. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus. Tapè bânnè rèng binè' kanto. Bânnè, nèka sè bânnya' neng Indonesia, Bu. Indonesia bânnya'. Dhâddhi makè rèng binè' bânnya' kandhâ ghulâ tahan, tahan. Arapa ma' ètahan? Enga' ka nè'-binè' perjuanganna luar biasa. Èngghi? Èngghi. Mon nèka kan bâk sengka'anna kandhâ nè. Coba molaè dâri kanto tanya'aghi, "Dâri dimma, Ka'?" "Pangajiân." Coba ditanya'aghi, "Dâri dimma, Bu'?" "Huh, tara ka pangajiân rapa, Lè', penceramana duwâ' billahi paca abiddhâ sè molè. Ko' mangkat bâ'dâ maghrib haram pokol 11 ghi' ta' marè. Ko' temmo jârèya ko' ta' entar, Lè'. Rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, lagghu' ko' jâ kodhu ka pasar, apana polè ka pasar satèya pa-apa jâ larang kabbhi, Lè', pa-apa jâ ta' bânnè malambâ'. Gara-gara Jokowi moghâ bensin duwâ'. Jâ' lambâ' bensin jâ gara-gara." Lha jâ' akopa' sè èkoca' kakè rèya. Pa' ta' totodus teppa' ka rèng binè' apa dungon rèya. Jâ' karo tanya'aghi dâri dimma tèghâ dâpa' ka Jokowi moghâ bensin apa? Ala kabâlâ di pangajiân. Mangkana rèng lakè' nèka pahebat rèng lakè', mon ègheddhâng bi' rèng binè' kercet, Ka'. Ghulâ sè èonjhâng pangajiân, ghulâ sè èsoro apidato mon ka dungon. Ghulâ mon ka dungon èonjhâng pidato, soro apidato, mon è roma ngèdingngaghi pidato. Ghulâ mon è kanto, "Qala Allahu Ta'ala." Ghi' dâ' iyâ, kan? È roma, bâ, atokar bânnè binè', bâ. "Qala Nabi sallallahu." Jâ' ngoca', "Ambu ca' la kola'an, ko." Pon, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mandhâr Al-Qur'an nèka bisa èahliyaghi èbâca. Terakhir ghulâ pas torona. Bâ ma' mellak ghâllu kakè, Bu. Atè bâgi ron-toron mon orèng. Terakhir, terakhir, pas marè. Sanèka. Qur'an nèka mon èbâca bhâkal dhâddhi syafa'at dâ' ka orèng sè maca è akhèrat, ghi? Sambi bitong, pèssè marè èpangghi bitongnga ghellâ' bârâmpa? Pèssè, mè' terro nyo'ona laporan mon la ètemmo, bârâmpa bitongnga pèssè ghellâ'? Cekka' dinna' nèka. La bânnè urusan parcajâ ta' parcajâ, nèka ma' la èpangghi la aromasa bhunga sè nyombhâng ghellâ', oh, sarèya ollèna kan sanèka. Tèghâl è kanto bâ' ta' napa? Nah, ma' la èpangghi. Oh, ghi. Pon. Nèka èomommaghina la èpangghi lagi, Bu. Terakhir sanèka. Usahakan ghulâ bân sampèyan, bânnè karo ana' sè soro ngajhi, tapè ghulâ bân sampèyan kodhu ngajhi jhughân, ngghi? Orèng sè ngajhi Al-Qur'an nèka bhâkal èparèngè syafa'at bi' Al-Qur'an. Dâ' remma carana ma' lè bisa ngajhi? Sanèka, Ka', Bu', pèrengngaghi. Ghulâ bân sampèyan ta' ngajhi, bânnè kèng ta' tao. Bânnè kèng ta' andi' bâkto, kèng ta' temmo enga'. Arapa mè' ta' temmo enga', Qur'an ro ngattas ghâllu sè èsabâ'. Aro tekkè' sè ngajhi mon ngattas ghâllu, no. Bu', pèrengngaghi bârâ. Mandhâr bisa ngalako, yâ. Sampèyan è compo' è ka'emma tempat biyasana asolat. Di mana tempat biasanya sholat? Sampèyan kan biyasana andi' ruangan untuk pasoladan, ghi? Sajâdâ bân ruku èghulung, ro èghungsel. Ah, rukuna sè 7 taon ta' obâ sakalè. Kan bâdâ ruku sè tako' ka tamanco', ker-ker ka attas ro dâ' iyâ. Mon kalambhi kan 2 juta, haram rukuna ta' obâ sakalè. Wis, tapè bânnè rèng dinna', bânnè, ghi. Nèka sè bânnya' ka tèmor. Dâ' tèmor tol Tongas rowa. Bâ tèmor! Mon kanto adâ', ghi. Tako' iyâ mbâ' molèna ko'. Mon sè ngambâ' janda ghi bâburu bi' ko'. Ta' parcajâ, ottèyaghi, manyo. Sanèka, mon terro ngajhi sanèka, nèka mandhâr bisa èamallaghi. Di mana sampèyan meletakkan sajadah dan meletakkan ruku, maka è adâ'âng nèka sampèyan nyabâ' katthok otabâ nyabâ' kerdus, ghi? Qur'anna sabâ' è attassa katthok nèka, Bu. Dhâddhi setiap sampèyan abhâjâng, pastè enga' ka Qur'anna karna ètèngalè Qur'anna. Bâri'-bâri' kala ta' ngajhi, bânnè kèng ta' sempat, bânnè kèng ta' andi' bâkto. Jhâ' maca WA andi' bâkto ko', maca Facebook andi' bâkto, nèngghu TV andi' bâkto, arasanan andi' bâkto. Èngghi? Tanggi, jhâ' tèghâ, "Ta' lè-molè dhâri kardhu, arasanan ta' bu-ambu, ta' mèlè tatangghâ, ta' mèlè ghuru, nèka tandhâna orèng sè." Iyâ la. La ngoca' dhibi'. La arasanan andi' bâkto, masa' ngajhi ta' andi' bâkto? Perhatikan, kita gak ngaji karena kita tak temu ingat. Ta' temmo enga' maksudnya. Maka ghân dhâggi', è kamma sajâdâ bi' sampèyan èampar, è ka'dimma ruku èghulung, è adâ'na bherri'i katthok. Mon ta' andi', kardus Sarimi kosong roh. Mon kardus Sarimi sè kosong tadâ', makè bâdâ essèna padâ. Dhâddhi nyaman mon ngajhi sengkeng akan Sarimi matta jiyâ. Dhâddhi ollè 2 bulân Qur'anna ta' lowang sampèyan jân lempo dâ' iyâ. Paham? Kèdingngaghi, Bu, ghi, Ka'. Di mana tempat sholat? Ya, adâ' bâri' katthok, Qur'anna sabâ'. Dhâddhi, setiap abhâjâng sampèyan, pastè nèngalè ka Qur'an. Pastè enga' sè ngajhi mon Qur'anna èkatèla' rèya. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ Qur'anna èkala' ghâllu. Jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ ngajhi. Aghâr ghulâ. Mon aghâr maca saayat ta' apa-apa. Sè penting, bân marè abhâjâng ngajhi. Nggak apa-apa, satu ayat nggak apa-apa. Kalau sampèyan setiap selesai sholat satu ayat, berarti saarè samalem lèma ayat. Berarti 10 arè sampèyan 50 ayat. Berarti sabulân tos 50 ayat ta' èghâressa. Paham? Pala aghâr saayat. Pala tempona tennang, dua ayat, tello ayat. Pala tempona cè' tennangnga, samakra'. Aghâr saayat, ta' ponapa. Toro' dâ' adâ', hatamaghi. Marè bhâjâng Isya dhâggi' sampèyan. Bukka'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. صدق الله العظيم. Dâ' iyâ. Lha, lo' apa-apa saayat. Pala kèng aghâr saayat. Lagghu' marè sobbhu, lanjut polè. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. Marè dhuhur, kala' polè. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم. Insyaallah andi' manto lèma' hatam Al-Baqarah jâ. Kèng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ta' ngajhi. Siap ngalako, Bu? Siap ngalako, Bu? Sampèyan ngoca' siap, mon ta' ngalako sènga', dâ. Siap, ghi? Lha, cè' ghulâ sampèyan dhibi' ghulâ kèng maènga', mè' pola ghulâ ollè ghânjhârânna sampèyan sè ngajhi lè, ka. Sabâ' Qur'anna sampèyan, bân marè abhâjâng, bân asolat pastè èkatèla'. Sabellum jâgâ, kala' dhimèn, hadirin. Saayat pala aghâr, maca saayat gak apa-apa. Saayat. Pala tempona tennang, tambâi. Aghâr saayat. Sè penting jhâ' sampè' marè abhâjâng ta' ngajhi Al-Qur'an. Paham? Ayo molè. Lalai ko. Ta' bâgi molè. Wis, pengumuman. Hasil infak yang sampèyan pasang itu dapat 1.581. 81 apa ya? 1.581.000. Sapa sè masang 1.000 rè, ta? Enjâ' mè' cè'. Hah? Iyâ mè' cè' dâlâtèna masang 1.000 sampèyan. Arè maso' sowarghâ 1.000 rè. Abâ' akemmè satèya 2.000, yu. Haram akemmè 2.000. La coba ka terminal sampèyan akemmè masang 1.000, mon ta' ro akemmè saparo, yâ. Saparo naro kemmè ka tongka dungon rèya. Lo' pa-apa, lo' pa-apa. Ta' ènggi? Sedikit demi sedikit. Apal kabbhi. Èstèna makè 1.000 mandhâr ètarèma. Dapat 1.581.000, angghep 1.600.000 la korang dhiddhi'. Tepuk tangan untuk Dungun. Oh. Rèya mon kompak bisa dhâddhi bânnya'. Ghâjâ', sakejjhâ' 1.500.000. Rèya mon alako, Ka', sabulân nangghina. Bâtanggi. Cokop pajhâlân kardus ollè 1.500.000. Arè sakalèyan rèya. Mon sampè' du kalè, tello ju. Pajhâlân polè kardus, Ka', maca sholawat polè. Hah? Dhâddhi arapa, Bu? Pon. Mandhâr na' poto kaulâ ajunan dhâddhi na' poto sè ahli Qur'an. Amin. Amin, Allahumma. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa', saya ulangi, Qur'an mukjizat terbesar. Kenapa kok terbesar? Semua mukjizat hilang dengan wafatnya Rasul, Al-Qur'an tidak hilang. Apa i'jaznya? Tidak ada satu orang pun yang mampu mendatangkan dan menirukan ayat Al-Qur'an. Yang nomor dua, Al-Qur'an satu-satunya kalimat yang tidak pernah bosan didengarkan. Terus, Al-Qur'an itu syifa, menjadi obat, obhâddhâ atè. Orèng sè sakè' atè mon maca Al-Qur'an bi' Allah èpabârâs. Sakè' bhâdhân padâ. Sampèyan kèng mangkèn korang, bânnè ta' mandhi, korang yakin. Lambâ' nèka Qur'an tamba. Terus, sampèyan kasètanan, Qur'an. Tèdung ampo tompa' ap-sa'ap, maca Qur'an. Sebelum tèdung, maca ayat, sampèyan mon tempona tèdung ampo tompa' ap-sa'ap, coba sebelum tèdung maca ayat kursi, maka selama tèdung sampèyan aman dâri sètan. Mon sampèyan sebelum tèdung la maca ayat kursi pas pagghun ètompa', Ajuwâ bânnè ap-sa'ap. Ajuwâ op-so'op. Yâ, bâdâ remma toron. Bi' sapa soro ngobu op-so'op, po? Pon. Aslina bânnya', I'jazul Qur'an bânnya', tapè ta' memungkinkan karena ampon sajjhâm 10 mennit. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora, sapora sampèyan ghâjâ' ghi. Dan kaulâ nyo'on langsung bâli' dâ' ka Madhurâ, manabi bâdâ bhender asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala asli ombâr, kaèntengan bân kabhutowan pribadi Muhammad Kholil Yasin. "Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala." Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum.